Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile farmers laga opor te ekta notun update apni khan ke koi dibo. Etu toh hoile toh farmers registry koina ekta ase. Etu toh hoile Kisan ID card registry new update koi kena dikhibo pari ase. Etu toh hoile toh government para kiman farmer beneficiary ase, kiman registered kurina ase, etu toh hoile toh Kisan ID card nathaka khan logote toh etia toh takhan la payment installment toh nidia hoi jabo koi ase. Etu karne etia notun ama khan ke update kura toh hoile Kisan ID card etu toh registered kuri lobi ena koi ase. Etu toh hoile ID card nishina hobo. Etu toh beneficiary laga identity etu card ekta etu ase koile he etu khan logote etia toh installment toh pabo, etu payment toh pabo, enaka koina ekta launch kurina ase. Etu toh hoile ID card koi kena ase, farmer ID card toh banai lobo. Etu toh hoile start farmer registry ID card koi kena etu phone te registered kuri lobo. Google te saise koile farmer registry koi kena ase. Etu toh hoile apni khan ke example dikhai di ase, Uttar Pradesh laga farmer registry laga apni khan ke dikhai di ase. Alag alag state hisab te etu portal toh tate pabole ase. Hoile bi yate farmer registry apni khan ke Uttar Pradesh state laga etu system toh unique farmer ID card bana laga system dikhai di ase. Online te farmer registry type kurina login kurise koile toh Agri Stack farmer registry Kisan ID card eneka farmers beneficiary ID card banabole laga option toh pabo. Tate toh hoile toh farmers can register for a Kisan registry ID card online or through farmer registry mobile app koina ase. Agere apni khan ke dikhai dia nishina mobile app te bi etu farmer registry ID card toh online te banabo paribo. Aro yate toh hoile toh kunba state te start kuri dia registered ID banai dia laga state toh kunba apni khan ke etu Google app bi dikhai di ase. Farmer registry MP Madhya Pradesh laga etu bi dikhai di ase. Aro next te toh hoile toh yate toh hoile toh farmer registry UP Uttar Pradesh laga eneka apni khan ke mobile app bi dikhai di ase. Alag alag eneka mobile app bi farmer registry laga pabo. Aro next te saise koile toh farmer registry Gujarat, etu toh hoile Gujarat state laga farmer registry mobile app toh apni khan ke dikhai di ase. Kunba kunba state te toh hoile already start kurina ase, aro kunba state te toh poncha nai, update hua nai. Hoile bi etia sob all India state te farmer registry ID Kisan card banabole laga toh etia update hoi jabo. Hoile bi etia kunba kunba state te toh farmer registry ID Kisan ID card banabole laga update toh ama khan dikhibo pari ase koina etu bi koi di ase. Aro farmers ID card toh eneka type te pabo. Etu toh hoile important ase, important for every farmers koina ase. Etu notun update apni khan ke koi di ase. Aro type toh alag alag thakibo. Aro next te toh hoile toh farmer beneficiary ID card, Kisan ID card, a unique farmer ID card koi kena apni khan ke dikhai di ase. Aro yate farmer registry, farmer ID card, Kisan card 2025-26 koi kena eneka apni khan ke new update tu dikhai di ase. Etu khan sob banabo karne moikhan ke ki ki document lage koile toh Aadhaar card lagibo, photo passport, aro record of right, ROF lagibo, bank passbook lagibo, ID proof etu lagibo, ID proof toh Aadhaar dile bi hobo, aro PAN card, PAN number dile bi hobo, aro caste category toh hoile Nagaland te toh ST hobo. Eneka document bi farmer registry ID card or Kisan ID card etu banabo karne document tu etu require hobo koina etu bi apni khan ke koi di ase. Etu farmer registry ID card aro Kisan ID card tu hoile kunba kunba state te tu already registered kurina ase aro card bi pai loise. Hoile bi kunba state te tu hua nai. Tate Nagaland bi etia tak toh etu banabole laga toh etia tak update hua nai, hoile bi aste ahi jabo. Update ahise koile toh apni khan ke joldi apni khan ke update kuri dibo. Kiman farmer registered kurina ase etu khan karne etu Kisan ID card thaka nai koile toh takhan la payment bi napabole hoi jabo. Notun update apni khan ke loi ani di ase. Etu toh hoile aji apni khan ke etu koi dia toh hoile document ki ki lagibo etu ID card banabole, aro etu ID card tu ki important ase, etu la opor te apni khan ke etu koi dia ase aro update ani dia ase. kiman jon para saise, bishi khushi paise. Aji karne mani for more updates sai thakibi tanakate.